Malawi Brief. Kutsatira chilamulo chimene apurezidenti anapereka chokuti ogwira ntchito mzipatala zaboma asamakhalenso ndi zipatala kapena mafamasi, iwowa aganiza zokatenga chiletso ku khoti kumeneko, ndipo Amalawi apereka maganizo awo. Ngwera make linaumitsa mtima makamaka pa executive order ya mtsogoleri wa dziko lino makamaka Professor Arthur Mutharika ija yoti make isamukire ku Blantyre, ndipo lero nalo bungwe la Human Resource for Health Coalition HRCC lati litengera Mutharika ku bwalo la milandu pa executive order yoletsa kugwira ntchito mzipatala zaboma kuti asamakhalenso ndi zipatala za private komanso pharmacy. Nkhani yathu ndi imeneyo mkatikati mwa chidzulo exclusive. Tini nkhani yachiwiri imene kuthima kwa magetsi ku nyumba ya malamulo lero kunapomboneza phungu kapena kuti kwapomboneza phungu IMCP omwe amafuna kubweresanso bilu ya CDF ingakhale mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Mutharika bilu yanayikana kusayinira, ndipo timafuna titafunsa funso kunena kuti koda Mutharika mmene zikuchitikiramo kuti meki idawatengera ku khoti komanso pano tikukamba zoti aja amene ali abungwe la HRCC amene amaunika nkhani zija za ogwira ntchito mzipatala kutero kuti nawonso akuganiza kuti ndi bwino apititse nkhani imeneyi ku khoti mwachidule, sakukondwera ndi nkhani yakuti munthu aletsedwe kupanga business zina zofanana ndi ntchito imene amagwira maka mboma. Timalingalira kuti timve maganizo anu kuti tsopano ngati zikumaomba khoma chonchi Mutharikawa apitirire ndi ma executive order kapena imekayi nanga magetsi mawale akayaka CDF ibwerere ku CDF bill ibwerere ku parliament kapena nayonso mukuiganizira motana Malawi. Zimenezi nsimene tofa tikambirane madzulo ano, ndipo tiyambe kuyankha foni madzulo ano. Masula bwanji? Ndasala bwino kaina. Mukuonera television? Ayi koma ndikuitsata bwino. Tithokoze kwambiri Maseko. Nkhani ndi ziwiri ena anatiletsa kuti tisamabwereze, tayikani comment yanu kuti kodi mmene zikuyendera mu Mutharika apitirebe ndi ma executive order amene akuomba khoma kapena ayimekayi. Number 2, bilu imene ya CDF ku nyumba ya malamulo magetsi mawa ngatanga yake kumeneko ipitirire ukambiri ibwererenso nkuona kwanu ku parliament kuti ikambirane zimene tofuna titawunikirana madzulo ano. Chabwino. Koma nafuna nkhani manena yambirira ya president mutanena chichewa. Mutankhula chichewa nkhani munena ya president muri chani kaya order chani pamene pamutatambasula chichewa kuti tankhule mu chichewamo. Executive order ndiye kuti ndi nkhani ya lamulo limene mtsogoleri waika kapena kuti kulamulira mmene adachitira kulamulira nthawi ija kudali nzathu aja amakla pitano Blantyre adasamuka Malawi Housing Corporation amene aja ndi ma executive order kulamulira kwa president kuti ichi chiyende motere, ichi chichoke apa. Ndiye timatero kuti posachedwa apa paja madotolo kapena kugwira ntchito mzipatala apempha ndi kuwalamula kuti asapezekenso akupanga nkhani zoti zofanana ndi ntchito zawo ngati mafamasi komanso ma private clinic ogwiranso ntchito mchipatala cha boma. Amaseko ndatengapo nthawi kwambiri pamene kundilankhule, taperekani maganizo anu. Mutharika apitirire ndi izi za ma executive order kapena ayimekayi nanga nkhani ya ku parliament muganiza kuti iyende bwanji malingana ndi CDF bill imene ikukakamiridwa kuti akufuna atakambirananso imene ngakhale president wa dziko lino sadasayinire. Sindibwerezanso pamenepo, taperekani maganizo anu Maseko. 1 minute yanu yayamba. Zikomo kwambiri. Tikatenga za mtsogoleri kuti kuyankhula kapena kuti kulamulira kuti ichi chiyende chonchi. Mtsogoleri wa dziko tisamamuone ndi maso ankhwidzi. Tisamamuone ndi maso asanje. Iye ujaga pamene ali pamene paja akutha kuyang'ana kuti chinthu ichi chitechoka apa nkukhala apa chitithandiza. Ndiye ine nona kuti nkhani imeneyi ngati adakana kusayinira tinene kuti ngati adalamula unena kuti chakuti chichitike mwakuti pasapezekenso wina oletsa kuti chiyayi chifukwa amene akuletsawo
ali ndi china chake kuseri kuchimene kumene kwamachitako. Oho. Pamenepo ndingunena pamenepo. Tibwere kwa aphungu uku. Aphungu nthawi zonse kuyambira 1964. Sana kambeko chinthu chowayipira iwowo. Okay. Koma chifukwa choti kuli ufulu umene lero tuyankhula nawo iziwu. Chifukwa chakaku khangata kumupita president. Koma akuyiwala iwowo kuti si president ndi aphungu. Okay. Mavoti awonso sadakwane 1 million. President wa dziko ndi 3,700 something. 3,000. Ndiye ngati aphungu akufunabe kuwumirira kunena kuti ndalama izizi ayendetse ndi iwowa. Kuchokera mbuyo mufika 2025 ndalama zija zimachitika chibwana ndi aphungu. Komanso ineyo ndadzawunikira ponena kuti mbuyo mwidabwera nkhani ngati yomwe yoti ndalama za CDF 5 billion idzilandiridwa ndi aphungu ndi makansala. Okay. Ndalero kuti ndalama ija ndi ya constituency manager, si ya odi ya kansala. Chabwino. Koma imafunika be phungu ayilamulire ndalama ija chifukwa nzosatheka kuti a group kapenati adzikapempha chirukuko kwa group sizingatheke. Biru imeneyi mukuona kwanu ilowenso ayikambirane funso ndilimene timve maganizo anu mwachidule. Iyoyo asayikambeso chifukwa adakambirana kuti ndalama ija ayendetse ndi aphungu basi zikhalire pamenepo. Tathokoza kumva maganizo anu usiku wopambana. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo anzika 1 minute yanu yayamba pa line apa comment yanu ndiyo tani dzina lanu kumene mwatiimbira. Ine zinanga ndi Maganizo kunokuwulitsa. Chabwino. Mukayimba foni kwezani mawu kuti ya Malawi amve tatengayena mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji? Ayi ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira madzulo ano. Tikudziweni madzulo ano kumene mwayimbira. Chabwino kutheka ndithu zina zangochitika mkatikati zikuyenda motero choncho kuti tikumva maganizo anzika mofulumirirapo tayimba foni yanu tione kuti kodi ndemangandi yotani nkhani ziwiri tenganipo ni imodzi ngati mungakwanise mu mphindi imodzi muthazukuta ziwirizo. That's why it's exclusive. Chidzulo kukamba nkhani zingapo nthawi imodzi zimene zachitika zokhudzana ndi dziko lino sitingazikambenso kuti tizikambe next week. Mwaswera bwanji madzulo ano? Swera bwino mwaswera bwanji bwana? Ndaswera. Dzina lanu kumene mwayimbira madzulo ano? Kaisa asiza chili mholibanda kuno kwa wimbi. A president apitirire ni ma executive order kapena imekaye komanso bill ya CDF mukuona kuti ibwererenso ku parliament ayikambirane kapena ayiperekani maganizo anu 1 minute yanu yayamba. Maganizo anga noti zonse zimene apanga president kwa ine ni zongosoka. Palibenso chola kuita ndithu apitiriza president. President azikhala olimba mtima yoncho. Okay. Pokhapa ndipona asapota kwa basi. Kodi atana president ifati ni nkhani ziwiri mbali imene mukuyisapota ndi iti kodi? Yoletsa ma private wanthu ogwira kujeni ina isapota ya CDF funso yeyi ipitirire ndithu azipereka makansala chifukwa choti ma MP ndalama zilongokhangaleza msumba mwawo. Ndiye mukudana ndi kuti ayikambirane nkhani imene imawa? Sayikambirane ngopitiriza kwa president momwemo basi. Tathokoza bwana kumva maganizo anu mkhale ndi usiku wopambana Blantyre. Kupitirira kumva maganizo anzika program ino ndi program imene ili yofunikira kwambiri kumamva kuti kodi anthu akukamba zotani Malawi muno mukaona mzithunzimo ndiye kuti tikukamba zoti professor Fapina Mutharika ali mbali nayi komanso tikukamba zoti blackout inachitika ndithu ku nyumba ija ya malamulo ali oti akambirane nkhani zofunikira zimene MCP aphungu ake akufuna kuti ku nyumba ya malamulo akambirane nkhani ya
bill ya CDF imene amthalika pa desk pawo adakana kusayinira. Ibwerere kodi nkhani iyi nyumba ya malamulo kapena titani nanga nkhani za ma executive orders zikumaomba khoma nkhani yoyamba ndi make at the same time panonso tukamba zoti anzathu ogwira ntchito ku makamaka ku zipatala zaboma anyinyirika kwambiri kuti ndi mpakana tisiyeso mapanga za ma private athu hospitals ma clinics and ma pharmacies. No, ife tikuyenera tikumane ndi amthalika maso ndi maso pa executive order imeneyi ku court kuti sitigwizana nazo. Zitani nkhani zimenezi langizo lanu lotani madzulo ano mwasula bwanji? Live Palunta Television timve maganizo anu nkhani ziwiri amthalika achitenji pa ma executive order at the same time CDF ibwerere ku parliament. Okay, boyamba zinanga ndine banet number kotakota. Perekani maganizo anu ku kotakota. Okay, ni maganizo anu ndakuti ni bili ibwereso parliament akambaneso. Mukuona choncho chifukwa chani? Ndikuona choncho chifukwa kuti ndama zikakamanja makansala okha zimulongosoka. Chabwino. Chifukwa akansala mbiri madambiri nganthu kuti panaputira mokwanira bwino ndi akuza kumavinga. Chabwino. Wene apungu ajana ntola mbiri nganthu asikulu yawo ndi kuti abinde ndi pesulo zingatheke. Chabwino. Ndama zizile yokwa ndi 30 billion sungasile kansala yeka. Tathokoza kumvani executive order imene ndithu ikumachokera m'manja mwa president mukumayilandira bwanji zipitirire zimenezi poti zikumaomba khoma mukuzilandira bwanji? Executive order zili pawiri ndi yabwinonso komanso si yabwino. Okay. Ndi yabwino choti udati molesese zipatala zambiri amene akutsagula ndi ma doctors ma clinicians amene akugwira kayi ntchito mboma. Ndiye interest makai kutwa mina katunda kusomaso chipatala mina mankhala kusomaso kumatike kuzipatala zawo. Ndiye patient akamene bese njakuti awakuzira bida pharmacy yakuti mankhala katani ukapeza mina bida kuti mankhala katani ukapeza. Chabwino. Gazi nazomatera amina maluda akenchito bize kunchito amakhala bize kuchipatala chake kunchito kuzima anthaganya. Naziwezi zakalipo zisazo zambiri zilipo kuti mina msida akayaba ntchito kuchipatala chake chipatala cha boma iya makhala bize chipatala chake cha private ndi iwe kumala wake kunchito kucha amemba zake kanyo. Okay. Zindu zosayenera. Chabwino. Ndindu tabana. Tathokoza nkhotakota tikumbuseni dzina lija. Andikhaumbi chinyamba nkhotakota kuboma. Mukhale ndonse kopambana. Fonso kumati blackout mawa ikakhala kuti kulibe magetsi aliko kumeneko ayikambirane nkhani ya CDF mukuona bwanji inu ngati nzika za dziko mudatuma aphungu adzipita kumeneko azikapanga malamulo ndi nkatikati moti ayambe kuganiza kuti akambirane ziti basi magetsi basi ndiye kuti natenga ma hours almost awiri magetsi kulibe. What if tomorrow we have magetsi ku parliament? Bill ya CDF ayikambirane ayibweretsenso mu nyumbayi mwasula bwanji? Masala bwanji. Ndaswera live Palunta Television. Dzina lanu kumene mwatimbira? Member Phiri kuno Cape Town. Cape Town bambo Phiri perekani maganizo anu pa nkhani ya executive orders at the same time CDF bill. Mutola iti 1 minute yanu yayambapo. Ababa chimenda chiona mtalika. Pakufunika pang'ono poka. Kachikwapo kabwera kuboma. Kachikwapo chifukwa chani adza kuapula anthu kuboma mutani? Okay. Sinanga akuti akapereka chiganizo wina aliyesa kuthamangira ku court. Akapereka chiganizo wina aliyesa kuthamangira ku court. Tinoona ngati kachisona chosa bwe ndi chikwapo akale serious. Pa akapanda kutero ndiye kuti zambiri zo. Pa iya yakuchipatalayi. Mizimu ndiye zipatala zimo zambiri. Zambiri zipatala. Okay. Maona ngati izi akapeleka chiganizo wina akasusana nawo azingosinya basi. Okay. Akapanda kutero ndiyo zambiri zonu ngeke. Eza ndikira pano. Ganizanga ndo tike tutuma. Tathokoza bambo Phiri. Kodi si mkati mwa democracy mmenemu katenga chikwapo ngoma kuapula anthu isn't that dictatorship? Koma sinanga tilikati mwa democracy tu. Mu democracy momba zimna zimezi kuonongeka.
chisanzo kuchipatalaku madokotala yemweyo alindika private yemweyo ugwira kuboma mankhwala chakabwera atufika akabwera kuchipatala chakubva iyi mankhwala ati ukatero ukapita kuchipatala ukapeza mankhwala ndendende ndi aboma uona bwanji pamene talemekeza Cape Town Maganizo anu bambo Phiri mukhale ndi usiku wopambana. Pirira kumva maganizo anzika pa executive order ya Mutharika awiri omba khoma ena wadagwira ndithu ntchito bwino lomwe ndeti kunena kuti mukaona ndithu mzithunzimu ndi kumene ndithu zikuonekera kuti mbali inayo ku parliament kunali blackout basi nthawi imene amafuna akambirane zinthu zofunikira kwambiri kuti they wanted to bring back into the house CDF bill mwaswera bwanji pa line apa ndaswera bwino ni mwaswera bwanji ndaswera lanu dzina la pansonkho nkuti kumeneko kwedzera kuno ku South Africa ku South Africa tapereka ndi maganizo anu mutu wa iti ya executive orders kapena ya CDF bill ndiyankhapo yokuza order imene akunena kuti afuna akatenge amabungwe dziko lathu ndiomvetsa chisoni kwambiri ambiri ndiomvetsa chisoni pati pamene pakusawawa amadzicha kuti amabungwewa chifukwa ndi amene amaononga dziko lathu. Okay. Nthawi zambiri dziko lathu likati liyambe kuyenda bwino amabungwe amatuluka ndikumene zoti tisisana ndi izizi zimene president akufuna zinachitikapo nthawi ya bingu nthawi yapita Mutharika 2014 2019 zinachitikapo panonso akubweranso muzaka 5 za chakwera amabungwe wasanatuluke sanabwere kuzana zoti izi mwakuti titsutsana nazo anthu amagula fertilizer kubuchala amabungwe anali ngwi makomo mwawo ndipo anthu andotwisa mtima akhoza mangukupangisa uzingo chimwe ndikutukwana lero dziko munthu afuna alikonse anthu ovutika kumizi azilandira chithandizo aona kuti ukatenga order tisusane ndi zimenezi cholinga aziwabera wanthu amakuti amasangala anthu akamavutika pakati apete makamba nkhani ya chimanga anatsitsa aboma kuti tikagula ku Zambia Malawi amachikaniza lero apezeka kuti ati amba kuchitulusa chimanga amafuna adzagulisa Malawi modula ma 200,000 thumba ku Malawi ayi ndipesa chisoni amabunga ali ku Malawi ndi mbuli zeni za wanthu zilibe mtima wokonda dziko lawo wakhala ndi mtima oti aziononga dziko lija ndipo ngati amafuna dziko lija ligulitsidwe amabunga ali pa number 1 kuthandiza ndi achakwera ndi gulu lawo kuti agulitse dziko la Malawi panopa akumva kupweteka kwambiri payakona kuti titsutsana ndi zimene president wanena anthu awa ndiopwetekesa mtima dziko kwambiri usiku wabwino mukhale nawo ku South Africa. Pirira kumva maganizo anzika pa ma executive orders amene ndithu maumba khoma Mutharika kati ndifuna nditapanga zakuti nde ena umathamangira ukhoti timati kapena mwina madzulo ano talangiza Mutharika atayima kaye nkhani zimenezi za ma executive order mukumazilandira bwanji kapena apitirire nazo apapa ndipo ambiri akuyeserako kuimba tayimbani bene musafuke anthu amene muli mdziko lino ndi amene muli kunja tiye tipitirire mwasula bwanji pa line apa Sene kuno ku Durban, South Africa. Durban, South Africa. Iwandikitseni pakamwa panu foni kuti tizimvana. Zikoma kwambiri. Sene kuno South Africa, Durban. All right, thank you so much. Now, ndi maganizo anu ali pankhani itiyo paziwirizi. Nkhani yange ndiye kuti ndiyambe ndi kuchipatala Okay. Pankhani ya kuchipatala president tayamikira achita bwino. Nanga sono akuti tuya. Chifukwa tenene chilungamo kuchipatala umbava ndiye ulipo ndiponso mankhwala mabedwa. Okay. Mwachisanzo monga ngati amene achamukapita kuchipatala kuchama kulipirisani ndalama kuti akuthandize mwachangu penanso mupeza kuti mankhwala ena kulibe ndomwewo samene amakupasani ma direction kuti mupite ku chemist pharmacy kuti akuti mankhwala alipo amaziwa bwanji kuti kumene kulipo mankhwala. Okay. Ndeno apakati athokoze nditu achita bwino lamulo limeneli. Chabwino. Nditu bwana wanga. Ife thokoze mdziko la South Africa kuti munatenga gawo nanunso kupereka maganizo anu. Mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri.
ndikakunyadani pogwira kholo yankho zikomo kupitira kumva maganizo anzika mdziko muno ndi maiko akunja kodi mulimo muno nkhani tikukambira nazi mukuzilandira bwanji pa desk pa president akumatha kumalamulira amatingotenga tu basi no information basi mkufotokoza cholembera ta izizi president wakhazikitsa walamulira izizi ndipo kumakhala kuti amene alamulidwa ena akumanyinyirika amodzi aiwo analamek nkhani yawo iri court ena ndi awa azachipatala nkhani zawo akufunanso azipitise ku court ndiye ku parliament kuliso nkhani ya bill ya CDF inavuta atu imeneyi kumene kumpakana magetsi nkuthima atathima ndiye kuti anaona kuti itadikira mwina tione mawa kuti magetsi akayaka mawa ku parliament tinene kuti nkhani ya CDF imene a president anakanika kutenga dzanja lawo ndi kusayinira kuti ayaphungwa azilamulira CDF 5 billion kodi ati afuna ikambiranenso inu mwazilandira bwanji zimene tifuna tikimve maganizo anu tikubwereranso pa line mwaswera bwanji ndaswera bwana dzina lanu kumene mwatiimbira executive orders kapena nkhani ya CDF muli pa nkhani iti kuno kundilande paboma perekani maganizo anu bwana Peter ine ndiyambe ya executive imene izukuteni tikuzona kuti iyi ama executive ipawiri kuti munayiphatikiza ndi ameke imene yona ngasi ameke wonso ananena kuti zimene tinayiphatikiza okay okay ne tiyambire bwanji ndi amekeyo chabwino iyoyo ndikuchokera kwa nkhani yayikulu two executives amene aomba khoma ndeno ndikunjikani kuti nkhaniyo igwizana ndi kuti kukanidwa komanso kulowera kwa ku court zimenezo zimene tifuna tichite 1 minute yambapo okay chabwino kwa nkhani ya ma executives yo ineyo kwa ineyo pakumakhala ndali zina zake zimene zikumavuta kwambiri pati ndali zikumavuta ndali zikumavuta kuna kuti tikatione mbuyomu mu nthawi imene tinali ndi boma la MCP ma executives ambiri amatheka akalamula chinthu chimakhala chikugwirika bwinobwino anthu aja amavomereza kubwerera kumawawo kapena chimene chitika chimene akukhalapo koma chifukwa kuti ndale plus kusakonda dziko ndi kumene kukupangisa kuna kuti anthu pakaperekedwa executive anthu aziwinya kapena kuti anthu azikanika kupanga for executive so mbali ina tikuza kuna kuti ndale komanso kumbali ina tikuza kuna kuti anthu amene wawawa kumakhala kuti aindima interest awo ngati kuti kunkhani ya zachuma kuna kuti iwonso akumaona mbali ina ngati ya jeni ya zamankhwala anthu akukanika kumvesesa kuna kuti munthu sungapange zinthu ziwiri nthawi imodzi sizingatheke mwachimodzi ko mu Bible amayena kuti munthu sungasangalatse ambuye awiri ndikuti ambuye wina azakwiya chifoti pa nthawi imene ukufuna kupanga zinthu zina ukuso kuzafunika kupanga zinthu zina chimodzimodzi munthu kupanga honi chipatala ukuso kumagwira ntchito kuboma matapezekatu kuti njira ina kuti wachiyenda kuntchito kupita kuma kuti chifoti umakasamala ku zinthu zina zako kolo kuti mwina kwachitika china chake ku chipatala chako basi ukaza kutoka kuboma kuti ndikusanzika ndikubwera kaya sindikumva bwino ukutana ngauti ukaone ujeni malawi kwate so zinthu ngati zimenezi zimasokoneza chitukuko cha dziko so wani kunkhani ina ya ujeni kodi yetu ya CDF ya CDF iyi ngatikumbuka kuno bwino ndiyachingapo nditutukukapa nkhani imene kuna kuti anzathu ama MP akuzikonda pali kuzikonda komanso pali kusakonda dziko mbali ina komanso kulowesa zinthu ndale chifukwa CDF tikutawabirira tikuyenera kuti tizindikire kuna kuti pali separation of power tinali naso kale zimenezi kuna kuti awawa aku district council ndi makansala mbali yawo imakhanga titi pankhani ya CDF simaoneka bwinobwino koma atatanthauzira bwinobwino malamulo zikuonesa kuti ma MP ali ndi ntchito yawo imene amagwira oversight ku parliament kuchipanga malamulo imene ijayi ndiyokwanira
iyi aku district council ndima chani makhansala akanasira kuti ayendese kwaone kuti chaka chichi kuti ayendesa bwanji munataka kuti zikuwakanika ndi pamene ma MP azabwere ndikuzadandaula kuti amaona chinthuchi munati landa m'manja mwathu taona ndi zimene akupanga apapo. In few seconds koma mudziwa kuti ndi 5 billion tikukambirana pano yeah kumeko ndikumene mapita ndi 5 billion etu kumeko ndikumene mapita sopano ndiye asile makhansala ndalama iyi kunena pa chilungamo kuti popanda ma guidelines makhansala ndalama iyi ajesa ndalama iyi tiberedwa popanda ma guidelines olongosoka. Okay. Chifukwa chana kuti ku council kuja kuli madolo kumene kuja amene amaziwa kupinda mapeso amene amaziwa kuli makatchali kumene kuja amene amaziwa kudya ndalama makulu. Okay. Kudya ndalama aja amapeza kuti akuita ndisala meeting osazika bwino makhansala aja kungopasa ka 200 noti waja apasana maja allowance mbiri ndalama kusaoneka kumene akulowera so ndalama izizi ndalama zambiri ndalama izizi chimene ndakakonda ndina kuti bomaso limenena kuti lilowonerepo kwambiri asasire akukhaso kumwe kuja ma guidelines akakhale okhwima kwambiri kuna kuti athandize kuti CDF iyende bwino otherwise makhansala ndalama iyi akhoza kubesa ifa makhansala ambiri nakasi timayendera kuti amene akuziwa kuyankhula chizungu oyo mutu mwatakhala kuti sizimayenda koma ako yankhula chizungu so mbali ndikumamvesesa kuti ma MP koma ma MP chachikulu kwambiri ndijera ndalama zizafuna aje akakwatire mitala. Basi usiku wabwino bwana Peter kundilande mukhale ndi usiku wabwino. Thank you so much. Kupitirira kumva maganizo anzika nanga kuti mpaka ma MP afuna kwatirire ndalama yomweyi ndenda msapange choncho yayi. Timve maganizo ena pa line mwasula bwanji. Live Palunta Television maganizo ano ali pa executive orders imene kumaomba khoma president apitirire ndi ziganizo zimenezi kapena kuti ayimekaye. Timafuna timve kuti ku CDF kumutenga nkhani iti pakati pa executive orders ya president imene kumaomba khoma kapena CDF imene ikumenya mkati mwa chipinda cha parliament akutero kuti mmene munotikambirana nkhani imene mufune musafune aboma kuima kwakuti imene isibwera anzathu otsutsa kuti imene ibwera mutenga nkhani iti madzulo ano dzina lanu kumene mwatimbira ndo musachipokera kwa manyika kwangu okwe maganizo anena kuti bili imene ena ipitirire apunga kwanza kutenga gawo kutengera kuti yo amakhala kutolonjeza zinthu zitukuko zimene zimadera imene amawina apunga anatolonjeza zitukuko ndi zitukuko zimama zinena zochoka kuboma so maganizo anga kuti apunga kati mikitukuko ndi kuti ifitize kuti punguyu atithandiza kamene sana atithandize kwa samakasa ambiri of course alipo kwa makasa unaona kuti kulondola ndalama yochuka ngati 5 billion ndikovuta kwa hiyo magwelera pa DC ndi level ndi zimakhala zovuta kulondola ndalama yochuka ngati imene yochoka kuboma chabwino letu bwana wangu kumachinga mkhale ndi usiku wabwino mukamvera current trend hawi kutamanga kwambiri posachedwa patikhala tiucheka ndimafuna kuti timveso ena pa line mwaswera bwanji ndaswera bwino kaena asogolera andaswera pa line pa dzina lanu komanso kumene mwatimbira muli mbali iti ya ma executive orders amene akumaomba khoma kapena tikukamba nkhani za CDF mulipo ndi choyankhula chwanji dzina lanu kumene mwatimbira ine dzina langa ndi Mwenjiro Phiri ndikuyimbira kuno ku Phalombe ku Phalombe bwana Phiri you have now a floor ndingo yankhula mwachidule kunena kuti ndiyamba nkhani ya ma executive orders kunena kuti president ali ndi mphamvu zolamula ndiye pamene ali ndi mphamvu zolamula iye akukonza zinthu zimene akudziwa kuti dziko kuti liyende bwino likuyenera kupanga motere ndiye ngati ena akuti president akalamula iwe ndikususana nawo akulakwiraso malamulo chifukwa president sangapange chiganizo osayang'ana malamulo ndiyeno kuli anthu ambiri achipatala akungokhala osalembedwa ntchito ndiyeno ngati anthu ena akwanisa kukhala ndi zipatala zawo ndi bwino anthu amene aja asiye ntchito kubomaku akagwire ntchito ku zipatala zawozo potumikira Malawi ku private enawo alembedwe ntchito azikagwira ntchito kuboma kucha muzipatala zaboma
kufikiraso Malawi omweyo koma njira kuti munthu ili chipatala chako kunja nthawi yomweyo so kufunika kwagwira ntchito kuboma ndizolakwika mwanjira ina pamakhala conflict of interest sungakhale kuti ulole kuti mapatient athandizidwe. Aphiri mukadali pa line apa yangochita ndithu njero line iyi mulipompa pitizani kulankhula kwanu aphiri kupalombe. Aphiri aoneka kuti zativuta basi nde tipite titengena. Aphiri ngati mungayimbeso muli ndi ufulu omalizitsa mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera bwino kali mwaswera bwanji? Ayi ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira nkhani yanu muchita comment iti. Enoki Masije kuno kuzomba. Chabuzaone uko. Chabwino mumvekabe pansi NJB ifunika kuti Malawi amene ali mdziko la South Africa amve nawo. Oho ine ndi Enoki Masije kuno kuzomba. Maganizo anu ali pankhani iti? Maganizo anga atu ndikuona kuti APM akuyeneka ayisese kuti zinthu zina zikonzeke. Ngakhale anthu ena sakugwirizana nazo koma anthu akuyeneka agwirizane nazo pofuna kuti tikonze dziko lake. Amene akulikonda dziko akuyeneka kutenga gawo. Kwa amene sakukonda dziko akuyeneka kudana nawo maganizo a APM. Oho. Tokoza kumva mwachidule maganizo anu kuzomba ndipo mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri tokoza. Zikomo. Pitira kumva maganizo anzika nthawi yathu itamanga kwambiri ndipo tikuyesetsa kuti aliyense alowe ndithu mprogram imene apereke maganizo. Tilowerenso kwina kuti kodi ndikuti pa line apo mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kali mwaswera bwanji bwana maka? Ayi ndaswera simbani dzina kumene mwatiimbira nzofunika kwambiri ndi mangano ili pa nkhani ziwiri izi nkhani mutenga iti 1 minute yanu yayamba. Ayi ndi committee Maxwell makwasa uko. Kwa pano ndiri kusa Africa Joburg. Joburg bwana Maxwell perekani maganizo anu mukutenga nkhani izi. Ine ntenge ya aphungu mena aukakamira kuti no CDF izakhuza imene ndimene funa kugamba for ina ya makhuza madokota ayi tinayikamba poza nairo. Yeah, mwachidula ne kuti no MP wafa munthu amene akuzoti sakufuna kuba sakufuna kupeza kuphindu nayo sesanga kakamire ya MP wa afuna kane ma G88 abausa ma G2 so kwa ma G80 indama za CDF. So no Peter Mutharika chaka kapena ulamuliro wawo zimene zo sakufuna ya. Oh. Ya nde uthenga umene ungapita kwa phungu onse amene akufuna kuti no apisilire mufa afuna kupisilira. Okay. Afuna kupisilira kupisa zanja mu thumba kuti usiku sakufunika kuti agulemo ya nde amene afuna kupisilira amene ali mangofuna kupisilira kuti mwina kapena amafuna kuatira kazi 66 nkanaka ya 5 billion. Ayi tine kuti no auponda for president ake amene ya. Oh. Ndi ndikumbukira Peter Mutharika nankula bwino kuti no akufuna chose zituko ku town ndama zitoke town zipite kumuzi. So zati malingali wawo ndamene nde kama kwa MP ndizijazona kuti nazo ngobwera kungoika ka bridge imitengo tiwiri kumata basi apanga chitukuko. Basi malo ena chongoika kandika ojene kamwala pena pake kuti basi apa ndapanga nse kumene kuti ayi zimenezo ulamuliro nosu kufuna zimenezo ya. Oho. Ndi chonde ndipempha aphungu onse amene akukakamira kuti apiseza nja menemo chonde ndalama za Malawi tinakuvoterani tikuiziwa ntchito anu mukuiziwa ndiyopanga malamulo ku parliament. Kansala ku parliament sakhalako makhalako inuyo nchifukwa chani kansala sakakamira kuti naye apezeke ku parliament. Oh. Ndi nchifukwa chani iwo akufuna nchifukwa iwo akakamira ndalama kuti ndalama zoti zikupita kumuzi apezekenso kumuzi kuti ndi afuna akapezeke ku parliament apezekenso kumuzi. Afuna chani kweni. Sana nduze. Nde ilize aziwewo kuna kuti no ulendo uno zopisa ziya zatha. Aziyendera iwo sala yawo amene amapeza ku parliament apite ku parliament akapange malamulo za ndalamazi asireni anthu akumuzi azigwise ntchito ndalamazi mfazi kufunika zigwe ntchito kumuzi. Mavuto amene amakhala kumuzi amaziwa ndi anthu amene ali mmuzi makansala mafumu ma DC
so lero ma member of frame ndena ambiri amapeza kuti akupita town ukakhala town azobwanyi mavuta kumuzi. Chabwino tithokoze maganizo anu kuti mwachindika kwambiri kuti ayi akadachotsa manja awo pa nkhani imeneyi mukhale ndi usiku wopambana nzika ya Malawi kumakwasa ndipo muli mu Johannesburg usiku wopambana Maxwell. Inuso usiku wopambana mwachenale kwa baso posa achichola panda. Musabange yonjo ye madzulo ano. Thokoza kwambiri mukhale ndi usiku wabwino.